Þetta kom einhvern veginn þannig til að Pétur hérna á Þingeyri, hann var að bóka okkur á gigg í garðinum hjá Láru, hérna á Öðrugötunni. Og hann einhvern veginn stakk upp á því að hafa listasmiði fyrir börn. Og það var til þess að við stukkum bara hugmyndina, þetta fannst það spennandi. Og það voru fleiri sem stukkum á þessu hugmynd. Við fengum svona hjálp frá 66 á Norður til dæmis. Tónastöðin gaf okkur lumlöppur og annars slíkt. Svo komum við bara með fullt af hljóðfærum og komum okkur saman í þessu rými, bara með 20 börnum sem vorum að hitta í fyrsta sinn. Og við rauninni vissum ekki hvað við ætlum að gera, en byrjum fljótt að semja lag sem heitir 3-2 skjaldbökur. Við skiptum hópunum upp og hérna sumir voru að semja texta og aðrir voru að búa til lagið. Og þetta var svolítið mikið bara kasta setningum út og skrifa niður á blað og hérna reyna bara að búa til lag sem að var svona hóparlega gert. Bara maður kom þetta lag að heila. Þannig maður er reyna bara að planta fræin. Maður er reyna að fá til að skemmta sér í tónlistinu og sjá að tónlist er ekkert eitthvað að sita einn inn í stofu og lesa eftir nótum, að það er líka, þetta er ákveðin leikur og sýna gleðin í því. Það getur verið neysti sem getur lifað út af þér. Það er í rauninni það sem er mikilvægast við þetta að stofa. Við tókum eitt hérna soundcheck hérna uppi á hann og ég held að þetta verið ekki nagla eitthvað. Eða eins og einn strákur morða á hann, þetta er banger.